yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte tutkalsız pofuduk slime yapacağız. Arkadaşlar yine uzun süredir vermediğim bir slime tarifiydi. Bugüne nasipmiş. Bu videoda sizlerle birlikte tutkalsız pofuduk slime yapacağız. Başlıyoruz. Kasemin içine yüz maskemi boşaltmakla başlıyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda bu yüz maskesini nereden aldığımı ve nasıl aldığımı izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yüz maskesinin içeriğinde polivinli alkol olmalı. Eğer bu maddeden yoksa maalesef ki bu yüz maskesi işe yaramıyor ve slime olmuyor. Ama içeriğinde polivinli alkol varsa slime oluyor. Evet, yüz maskemi kasemin içine boşalttım. Arkadaşlar mentollü muhteşem bir rengi ve kokusu var. Bayıldım ben. Bakın yeni kaşığımızla ilk deneyimler başlıyor. Gördüğünüz gibi kıvam da harika. Renk harikulade, zaten onu saymıyorum. Şimdi üzerine bir miktar yeni aldığım yine duş jelinden ekleyeceğim. Palmolive'in sanırım sümbüllü ve güllü duş jeli. Evet, bu kadar yeterli. Renk süpermiş. Koku da. Bu videoda bütün yeni aldığım malzemeleri kullanacağım arkadaşlar. Şimdi sıra tıraş köpüğünde. Evet, bunu da yeni aldım. O videodan izleyebilirsiniz. Çalkalayalım güzelce. Evet, süper. Şimdi yüz maskesini, duş jelini ve tıraş köpüğünü karıştıracağız. Önce birazcık daha tıraş köpüğü. Bayıldım ben buna. Bu kadar yeter. Hadi bakalım, bu beyaz karışımı birazcık da renklendirelim. Turuncu akrilik boya kullanacağım. Bu kadar yeterli. Haydi bakalım. Turuncu muhteşem pofuduk bir slime yapalım. Hem de tutkalsız. Evet. Renk gördüğünüz gibi hemen dağılmaya başladı. Sadece tutkalsız slime yapıyordum arkadaşlar. Şimdi yanıma borakslı su geliyor. Zaten videonun başında da belirttim tutkalsız slime yaptığımı. Boraklı suyumdan azar azar ilave ediyorum ve oluyor mu? Evet, tabii ki. Çünkü polivinil alkollü. Arkadaşlar oldu sayılır. Arkadaşlar bugünkü slime videomda sana geldim. Bu videoda sizlerle birlikte tutkalsız pofuduk slime yaptık. Bence çok şirin, muhteşem bir tarif oldu. Mutlaka deneyin. Ailesi tutkal kullanmasına izin vermeyen arkadaşlar bu şekilde yapabilirler. Hem bence normal tutkalla yaptıklarımızdan daha da güzel çıtır diyor.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, daha doğrusu beğen tuşunu kırmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşın. İstek videolarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.